Tell her pull up to the villa. Why she didn't really, she realize I'm on a mic, it's a dollar. Walk on the cook on me, Kimba. I might kill that shit. I might real that shit. I wear real that shit. Now I raise my wrist. Tell her pull up to the villa. Why she didn't really, she realize I'm on a mic, it's a dollar. Walk on the cook on me, Kimba. I might kill that shit. I might real that shit. I wear real that shit. Now I raise my wrist. Estamos ready en el Parque Bicentenario, estamos en Medina, amigos. Vento Tuning. Vamos a ver qué onda. Uno Opala, empresa, STI. Un sueño. Era un Celica. Está muy lento este. Cacha atrás. No, entero ancho. Está entero ancho. Este es un Celica. Y este es un Dodge Dart. Este es una máquina. Este es nice. Y el Monza. Que a este le gustan los Monza. Está bueno el Monza. Mi papá tuvo un Dart. Me trae recuerdos. ¿Cuál es este SR20? Sí. Lento, hermano. Tengo que guardarlo, voy a ir a correr aquí se puede. Está como sleeper, como si estuviera original. Tiene su llanta con swap. Y este Mercedes. Está rico el color, ¿no? No es tan común. Está bonita la pintura. Este es un Chevette. La llanta igual. Bueno, a ver, oh, está súper original. 74.000 kilómetros. 64. Todo original. Está bulento. ¿Daño? ¿Y cómo lo conseguiste con...? Un tatita ya, nosotros somos de Rancagua. Tenía 8 años guardado el auto. 8 años guardado. ¿Qué año es? 92. 92. Está bulento. 64.000 kilómetros. Una joya. Este entero bajo. Pulgada. La Samara 350Z. Descapotable. Está bulento. Del lado un Zefiro de drifting. Zefiro de drift. ¿Con cuál te quedas tú? ¿Ah? ¿Zefiro o el 350C? ¿350? Es más bellaco. Es el tamaño de ese turbo.
JZ, parece. Que 16. Lindo el color igual. Un Skyline. Pero 33. Pulento. Un Tercel turbo. Un Civic. Este una EK. Qué rico el EK, ¿no? Está en su punto igual. Un Type R. Un DC5. Integra. Igual es bonito. Ah, Type S. Hay altura. La camioneta familiar tuneada. Sí, está en su punto. Está buena. Se va adentro. Y el escape así ahí. Igual tiene su estilo. 7M, ¿no? Trae 4 cilindros. Y este es nada, es nada este. El 125. Starlet. Está bonito. Esas llantas me gustan. Le quedan precisas al Starlet. Un Audi. Por dentro. Me gusta. ¿Ese te gusta? Sí. Esta es la versión. La primera generación. Este es el tercera. El Block Ice. No, este vale pulento, hermano. Este es mi sueño. Es muy bonito. Y así como está ready. ¿Con cuál se queda? Tú con el GS8. Al Block Ice igual me gusta. Este es un carajo y una Altima. Viene bonito igual. Es un motor de un V6, ¿no? En un 126 Fiat. Está bueno. Bueno, una consulta, ¿dónde encuentras? Ahí estamos. Después encontrar al huevo. Ahí el lista del dueño. Tiene pulento. GA16 con caja de 600. Este Gol está pulento. Ahí está lista. Está bonito, un Gol. Está el Lancer. Que tiene pulento, hermano. Carlito. ¿Qué hermano, cuídese? ¿Te vas? Sí, hermano. Hermano. Cuídate. Carlito. Esa es un Z4 y una Odyssey.
Ah, con white body. O sea, Z3, po. Este es un Z3. Lento. Un Golf MK4. Kia Rio. Está bonito este. Y ese a piso. Cacha este. Este es un Genesis. Un white body, bueno. Está muy lento. Difusor. Tiene kit completo. Está muy lento igual. Está desimpresa el Sopi. Ahora se comienza el espectáculo. Presenta la robótica. Constante dolor de cabeza. Un Impala. It's like, ain't even know it's coming. White pink, yo, I pray to God they never see me fail. Pray to God they never pay bail. I got dealers in my yard, then Adidas and go yard, and they packing so I'm puffing off the rail. They won't never see me fall off. All the nigga knows ball. Wasn't ringing when you called up. All the nigga knows ball. They won't never see me fall off. All the nigga knows ball. Wasn't ringing when you called up. All the nigga knows ball. Niggas running in the wrong race, hit a shooting at the wrong rave. It's a story that I gotta tell you when they started smoking at the wrong place. Hit a shooting at the wrong rave, killer empty at a whole case. Got the rollies in their own face, pistols pointing in their own face. Killer gripping, Scotty gripping, and Jamie was thinking that Scotty Griffin. I mean Scotty Griffin, they was on a mission, and they started talking, they paying attention, they was on roll. Scotty was rolling the most smoke, killer was counting and stacking up. These niggas still get their money up, stack it up. I pray to God they never see me fail. Pray to God they never pay bail. I got dealers in my yard, in Adidas and go yard, and they packing so I'm puffing off the rail. They won't never see me fall off. All the nigga knows ball. Wasn't ringing when you called up. All the nigga knows ball. They won't never see me fall off. All the nigga knows ball. Wasn't ringing when you called up. All the nigga knows ball. Perp, sipping juice with my crew, getting loose. You don't know about us, we don't know about you. Shawty talking about trust, then I hit a whip. I pray to God they never see me fail. Pray to God they never pay bail. I got dealers in my yard, in Adidas and go yard, and they packing so I'm puffing off the rail. They won't never see me fall off. All the nigga knows ball. Wasn't ringing when you called up. All the nigga knows ball. They won't never see me fall off. All the nigga knows ball. Wasn't ringing when you called up. All the nigga knows ball. Niggas running in the wrong race, hit a shooting at the wrong rave. It's a story that I gotta tell you when they started smoking at the wrong place. Hit a shooting at the wrong rave, killer empty at a whole case. Got the rollies in their own face, pistols pointing in their own face. Killer gripping, Scotty gripping, and Jamie was thinking that Scotty Griffin. I mean Scotty Griffin, they was on a mission, and they started talking, they paying attention, they was on roll. Scotty was rolling the most smoke, killer was counting and stacking up. These niggas still get their money up, stack it up. Packing so I'm puffing off the perp, sipping juice with my crew, getting loose. You don't know about us, we don't know about you. Shawty talking about trust, then I hit a whip. I pray to God they never see me fail. Pray to God they never pay bail.